Hi, good evening. Naami sa birthday na mangaw with Snow White. Hi! Wapa kay si Snow White, no? Hasta si Tinkerbell. Ala, no? Yes! So, feeling princess. We are the Disney princess. Yeah. Oh, asa ba si Bitty Bob? Nawa si Bitty Bob. Asa man si Sleeping Beauty ug si Kuan, si Princess Jasmine. Naglaag na hubog na sad siguro tondo ha. Si Pocahontas, nayayay ko na si Pocahontas. Mo ba? So may nayay. Disgrasya sa motor. Hala! Oo, kato ang gipost diya. Muñeca Michelle ba? Ulagi. Okay. Mga unta. Kaon. Kaon, kaon. Mayong gabi ka